Pungnu, Tengmali mipi, kipana jal in Pathen loupi in abonchan hung kitu ahi. Amaho hung sai sai le, Pathen vahchoi la, number ni Pathen chung chu isah u le, isah sai sai le. Mission Chairman pa in aman, kipana taona ahin nei ding, chuti chule, aban ban a hin sa le mai. Pathen jal a. Tun, Pathen vahchoi la chu, sa u ding, sa sai sai u le. Mission Chairman pa, Pu Ngamthang, aman taona nei ding le. Ibon sa le to deu, program a sung sa to deu ta. O Pakai, na vangbohna loupi tah nei chan uvin. Ka kamasang u nangman nei ngahpi uva. Te ho hin, keima ho hin tu. Na khut dan kilopsah a, na panpina te hin thumin. Ka Pakai Jesu Christa min theng a pat a ka tao ahi. Pathen thangvahna napeh uvin, kipa umin, Pathen nikho pha, sun pha eipeh uva, tunia kinei teni, gollhang, gollal le, nungah nenei, chule, hetna pang, naote ni kama hin, chule minister pa hin, chule houbung mite ho, chule mun chom mun chom a, u le nao hung te ho jouse jong, kipa le thanop ma hitobang program phat te ho mang thei dinga ti tah jeh in, Pa Pathen thangvahna eipeh uvin ahi. Tun, aban a nasah tau hin tin, changsahna, Nu Tingcha Donor, ama phat in hin tin ama hung kisei le, kin thempu in, Reverend Pu in aman phat in lou kum te te in keima avel a hung kum lou kit talou in, Minister pan aman phat in lou kum te te in, Pakai min tin na hetsah na ahi. Kong bul ba ni kwa la sa thei dinga kong jin Pathen ka thangvah in. Kama jong ka sa khum thou ni na kitahsan. Ajeh chu kipa le lhaset ko ni na kon sang kei ka hin thu ka hung ngai ko ni. Kan sa lung ka lou a jong le ni ve thing ding ka hung tao hi. Ta jong le, ka hung ding na ta in, insunga anaote ho, ute ho numei chengse in, thil themkhat, sum themkhat ka hin gong khom uve. In mun a ka hung kipe hon tan, chuchu, ka ute, ka unu le dia ka hin sai ding tin. Tun ka unu le ka upa hung ding in tin. Ka pa in adei lhan, vo min anom ti la kan sa ding. Hebrew bung 13 chang 4, imalam jousea kichen hi jabol un. Chule kichenna a kitahna hi khat in khat chunga neiyun, Pathen in chonthang hoi bol ho le jon bol ho athu atan ding ahi. Pathen in thu simdoh nau kate bopi tauhen. Chulai Bible chang a kon hin chomcha kichen hi ja in um hen, kiti hi chomcha kaga sei, nupa kikah a hi khat le khat kijatoh ngai, khat le khat kihethem to ngai, khat le khat hi kilunghet to ngai. Chuteng chule chun kijatona hung in tin, Christian le chun ikijatoh a, ikilunghet them to teng ngai le, pam langa kona isuh pha thei. Ahilou le, jonna jat chom chom ho jong hi abona umlou ding ahi ti hi tunin kaseidoh nom. Hijeh chun, anina seidoh nom chu, kichenna kijatona ding a tunia kin nei pen ding ahi ti hi, akhat anina seidoh nom le nai. Kijatona hi athumna, minu mipa, insung mite a kona jong aume ti hi tunin kaseidoh nom le. Kijato ding ahi. Numeinu alungsang ten jong achanu lhunna te ajapi u ngai ahi. Hitia chu pasal ten jong numei te hi kijato ding, khat le khat kihethem to a kijato angai. Achuti lou ahile insunga jong buina, ahilou le kidouna, ahilou le kinahna, kikhenmelsetna hung thei ahi. Hichun tuni Kijana ding ahi, ahithei chan a. Insunga, insung teni jong akihetthem diu angai. Adeh a, numei hon kihetthem diu angai. Ichenna hi, anu apa ten ijapi u angai tina kaseidoh nom. Kijatopi ding ahi ti hi, tuna kaseidoh nom. Ipi ham khat, asona na, hoilai khat na, ipi ham khat, ahung hi mana chu. Nangho le abol thei ding, asei thei ding ham ti langa, seilou ding. I ati le, akichen teni, Pathen mina akichen dan ham, lungmong a hinkho man thei ham ding ti, insung teni, imopoh angai ti, tunin kaseidoh nom. Eihon jong ija ding u, midang in jong anja angai ti, tunin kaseidoh nom. Hijeh chun, kichenna hi, akichen teni sese, akijato hon a, akichai ding ahipon. A insung mite hon jong, akichenna hi, ijapi uva, ihetpi ding hi, apoimo ahi ti hi, tunin kaseidoh nom ahi. Kin theng lama chun, ana lut tautin. Kin theng ho kipat masang uvin, houbung lama kona, tunia chate ni, naote ni hi, damthem a ji nei thei ahi nai tina, seiphatna, um a le, ga ngai u ti. Secretary pa in seidoh. Hin seidoh tei jeng kate, amasapen in numei nu a hin sei ni. Numei nu a, amaho hin, phalna lekha, ila hin ni. Mongkot Chepu Christian Church a um nungah L Hingneiva Khongsai hi Pakai Pathen vangbohna jal a tahsa hinkho damna anei a, tua jinei tinei thei dia aum kipapina jal in aumna kolsung houbung in kakipapinau toh kilhon in hiche phalna lekha hi Mongkot Chepu Christian Church min in tunin nisim 28 October 2025 ni hin Pathen le houbung mite angsunga kahin pe uve. Pathen hin jingin ahin puhon kei in pui jing tahen. Apa min L Themkholal Khongsai, anu min L Veikhoching Khongsai, tahsan tu hi kabol e, tarik 7, alha 10, kum 2012. Dated Mongkot Bhutan, 28 October 2025. Pastor pa hin sei ni. Village Baptist Church, phatseina, Golhang Neilolal Khongsai hi, Village houbung member hin sei ahi. Houbung sunga dia manchah thei tah, golhang ahina bana, khanglai sunga jong lamkai chule, chapang Sunday School oja in jong ana pang ahi. Houbung dan thenga ajinei na ding kidol a, houbung staff chengin ajun thu kipol in, houbung dan thenga ajinei mo na ding aumpoi tin seiphatna lekha hi kahin pe uve. Ama biodata min Neilolal Khongsai, apa min John Khongsai, anu min Ni Nemtin Khongsai, apen kum 15 December 1993, atuilut kum 31st March 2013, Minister Reverend Thuplun Touthang, dated Village 29 October 2025. Jail mona ding, ima aum talou jeh in, vana hung che lou hite. Tun, ahung kikhom, houbung mipite henga, kahin seidoh nom chu, chate neo, naote neo hi, dan thenga, jinei thei hinai ti, inu bai le phun ga dong hite. Kipa ume, houbung mite ho, bonchauvin, isopite neo, Neilolal, chule, chanu hi, insung dan, houbung dan theng ta, akichen mona ding mudoh ahilou toh. Kilhon in amani kibopna chungchang ahi, Pathen masanga ahetpi hitauve. Hichu hung hin tin, hin ti, tata hin, taona khat hin mang kate. Kabol ho, katoh ho, kasei ho jouse hi, Pakai, nangma loupi phondoh, nangma Pakai, Pathen hung teni jong nangman hin mangchan lang, Satan natohna thei, kisumona thei, thil achom chom toh, nei chom khat hi na anga kahung tang. Tun, moulang, chule mounu, chule abul teni hung dingdoh dingin Pakai minin temna kahin nei ahi. Chule mounu, chule moulang, kal khat hin seibe dingin temna kahin nei ahi. Sopi teni, thudoh kahin nei lhon ding ahi. Pathen masang le alhacha keima masanga lungthim sen le thudih tah a eihin donbut lhon dingin Pakai minin kahin tem lhon e. Amasan, moulang, Golhang le Golal. Nangman nungah Thingneiva hi ngailutna theng tah a nangailutna, hinkho lhung keiya naji dinga nanom a nakitep ngam hinam? Amen. Amen. Vani mounu in hihin donbut kit dingin kahin tem ahi. Nungah Lhimneiva nangin Golhang le Golal hi ngailutna theng tah a nangailutna, nahinkho lhung keiya najipa dinga nanom a nakitep ngam hinam? Amen. Kipa ume, moulang in eihin donbut kit dingin temna kahin nei ahi. Golhang le Golal, nangman nungah Thingneiva koma hi leiset hinkho inei khom lai sungsen, nangma dingin atumin kichingtup jing intin, dam pet hihen, damlou pet hijongle, hao pet hihen, bai pet hijongle, vangphat pet hijongle, nangailu jing intin, nahebol jing nange, tia Pakai mina alhacha keima le Pathen mithengte ho masanga nakitep ngam hinam? Amen. Mounu in eihin donbut kit in. Mounu nungah Thingneiva nangman Golhang le Golal hi leiset hinkho inei khom lai sungsen, nangma dingin atumin kichingtup jing intin, dam pet hihen, damlou pet hijongle, hao pet hihen, bai pet hijongle, chule vangset pet hihen, vangphat pet hijongle, nangailu jing intin, nahebol jing nange, tia Pakai mina alhacha keima le Pathen mithengte ho masanga nakitep ngam hinam? Amen. Kipa ume. Tun, inneipu le inneipi hidinga, nom ni dan ni hijongle, hinkho lhung keiya nupa hidinga, ngailutna theng tah a kingailu nahi lhon patchetnan, nakhut jet lamin hung kituhto lhon in. Tun keima seinu hin jui lhon in, amasan moulang in hin jui dingin kahin tem ahi. Moulang, keima Golhang le Golal. Keima Golhang le Golal. Nangma. Nangma. Nungah. Nungah. Thingneiva hi. Thingneiva hi. Kaji tahbeh. Kaji tahbeh. Hidinga. Hidinga. Houbung dan theng tah a. Houbung dan theng tah a. Kakichenpi. Kakichenpi. Nahitai. Nahitai. Tua kipat. Tua kipat. Na hi. Na hi. Vangset ni. Vangset ni. Hihen. Hihen. Vangphat ni. Vangphat ni. Hijongle. Hijongle. Dam pet. Dam pet. Hihen. Hihen. Damlou pet. Damlou pet. Hijongle. Hijongle. Ninglhin ni. Ninglhin ni. Hihen. Hihen. Geuchau ni. Geuchau ni. Hijongle. Hijongle. Chule. Chule. Set ni. Set ni. Hihen. Hihen. Phat ni. Phat ni. Hijongle. Hijongle. Thinan. Thinan. Eikhen lhon kahsen. Eikhen lhon kahsen. Nangailu jing intin. Nangailu jing intin. Najen jing nange. Najen jing nange. Tin. Tin. Kathu hi. Kathu hi. Nakoma. Nakoma. Pathen. Pathen. Hingjing. Hingjing. Minin. Minin. Kakiteme. Kakiteme. Tun mounu in asei ding in jui kit dingin temna kahin nei ahi. Mounu, keima nungah Thingneiva in. Keima nungah Thingneiva in. Nangma Golhang le Golal hi. Nangma Golhang Ka inneipu tahbeh dinga. Ka inneipu tahbeh dinga. Houbung dan thengtah a. Houbung dan thengtah a. Ka kichenpi nahitai. Ka kichenpi nahitai. Tua kipatna hi. Tua kipatna hi. Vangset ni hihen. Vangset ni hihen. Vangphat ni hijongle. Vangphat ni hijongle. Dampet hihen. Dampet hihen. Damlou pet hijongle. Damlou pet hijongle. Ninglhing ni hihen. Ninglhing ni hihen. Giuchau ni hijongle. Giuchau ni hijongle. Chule set ni hihen. Chule set ni hihen. Phat ni hijongle. Phat ni hijongle. Thinan eikhen lhon kahsen. Thinan eikhen lhon kahsen. Na ngailu jing inte. Na ngailu jing inte. Na jen jing nange. Na jen jing nange. Tin. Tin. Ka thu hi. Ka thu hi. Na koma. Na koma. Pathen. Pathen. Hing jing. Hing jing. Minin. Minin. Ka kitem e. Ka kitem e. Tun, nangni kah a, na kitemna lhon het jing na dingin, mou langin, mounu veilam neu khut jem hin bo kit in. Tu jing in lang, ka seinu hin jui in. Keima. Keima. Golhang. Golhang. Neigolal in. Neigolal in. Nangma. Nangma. Nungah. Nungah. Thingneivah hi. Thingneivah hi. Aji tahbeh. Aji tahbeh. Nahitai. Nahitai. Ka tahsa. Ka tahsa. Ka lungthim. Ka lungthim. Ka nei. Ka nei. Ka gou. Ka gou. Chunga. Chunga. Thuneina. Thuneina. Toh. Toh. Ka peh a. Ka peh a. Ka jep. Ka jep. Nahitai. Nahitai. Ti. Ti. Photchet. Photchet. Nan. Nan. Hiche. Hiche. Khutjem hi. Khutjem hi. Pathen le. Pathen le. Alhacha. Alhacha. Keima. Keima. Chule. Chule. Houbung. Houbung. Mipi. Mipi. Jouse. Jouse. Masanga. Masanga. Ka bupi. Ka bupi. Nahitai. Nahitai. Amen. Amen. Tun mounu in, moulang khut neo a khutjem hin bo kit in lang. Tu jing in lang ka seinu hin jui in. Keima. Keima. Nungah. Nungah. Thingneivah in. Thingneivah in. Nangma. Nangma. Golhang. Golhang. Neigolal hi. Neigolal hi. Ka ji tahbeh. Ka ji tahbeh. Nahitai. Nahitai. Ka tahsa. Tahsa. Ka lungthim. Ka lungthim. Ka hinna. Ka hinna. Chunga. Chunga. Thuneina. Thuneina. Ka peh. Ka peh. Nahitai. Nahitai. Ti. Ti. Photchetna. Photchetna. Hiche. Hiche. Khutjem hi. Khutjem hi. Pathen le. Pathen le. Alhacha. Alhacha. Keima. Keima. Chule. Chule. Houbung mithengte. Houbung mithengte. Ho. Ho. Masanga. Masanga. Ka bupi. Ka bupi. Nahitai. Nahitai. Amen. Amen. Tun, Pakai jana le, na kitem lhon lhon, phondohna dingin, na khutjem in hung kipu lhon in. Sopite ni, Golhang Neigolal, chule nungah Lhingneiva, nangni kichenna thengtah, kicheng dinga, na kilunglhai tou gel lhon banga, Pathen mitmua alhacha keima le mipi ho masanga, hinkho lhumkeiya kicheng dinga, tahsan le thutah a kitepna, melchihna, khutjem na kipetu, na lhon le ka khut tah a ka tumatna jong hin aphondoh ahitah jeh in, Pakai lhacha mithi masa hon abol ji bang un, tuni, Alha December 29, kum 2025 nikho hi, Pakai lhacha Reverend Jamhou Touthang in, Apa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin nupa nahi lhon tai tia phondohna kanei ahitai. Pathen in agopsa chu mihem in sukhen hih hen, amen ho hin ahitai. Chate ni, naote ni hi, tua hi, Pathen na janggopna inei chai uva, taona imanpi diu ahitai. Hichun amani a dinga, ham le bang chan theina hi ding ahile, koitobang tunia, chate ni, naote ni gelkhomna maicham seinom mama hile, pan ni. Pakai, hiteni hi phattheiboh in. Cha le nao in phattheiboh in. Haona le nopsahnan phattheiboh in. Ilungset tonan phattheiboh in. Sum le pai in phattheiboh in Pakai. Hinkho lhungkeiya, hinkho nomtah a man thei hon na ding, phattheiboh dingin na anga kahung taove. Pakai, damtheina phattheiboh in. Nu le pa, pi le pu, akineppi hon hon a, cha le nao ahin nei hon a, ahung lolhin thei hon na dingin phattheiboh dingin na anga kahung taove. Pakai, damsunga, minlhing tah hinkho nahi, ilungset toh gel tah hinkho nahi. Khonung chan geiya Pakai, mi jouse lah a, akichenna hon hi jao jing theina dingin Pakai, akitepna hon hi phattheiboh pi dingin na anga kahung taove. Pakai, kabolpi thei umpoi, kaseipi thei umpoi, imacha kabol thei umpoi, amavang, ijakai a Pakai, thil jouse a nangma khut a kahin thang ahi, damtheina pen lang, phattheiboh in lang. Pakai, ahinkho hon a nangman napeh na hinkho hi, kum lhungkeiya, damsel a aman thei hon dingin, phattheiboh dingin, na anga kahung taovin ahi. Hiche maicham hi Pakai, na mitheng masate ho Pakai, maicham in nang tia nasan ahi. Hiche maicham hi chate ni, naote ni a dinga, phattheibohna, gimnamtui a neisanpeh dingin tin, na khut thenga lhangin, Hatchungnung Jesu Christa minin kahung taovin ahi. Certificate pedohna phat inei diu ahi. Chongthu Baptist Churches Association in akibol ji hi, akoma, asanga witness ten in soikai ji hin tua hi, insung mite langa amani chunga mopo thei hon witness a soikai diu ahin, hijeh chun amasa in mounu langa insung mite witness a soikai thei ding khat hung a, soikai ding Pakai in, yen ma kai e. Abanin pasal te langa soikai thei ding. Certificate pedohna nei tin hin simdoh kate. Holy Marriage Certificate, certified by Mr. Dengolal Khongsai, son of John Khongsai and Miss Thingneiva Khongsai, daughter of late Thingkholal Khongsai, were united in holy matrimony according to the law of the church at Village Baptist Church, Chongthu Baptist Churches Association on this 29th day of October in the year of 2025 Anno Domini. Therefore, what God has joined together, let man not separate. Matthew 19:6. Witness, Hometown Minister Owen, kei kahi. Hiche certificate mi pedohna hi nei katin, kahin pe chan chan le, kei phat chan chu hung pe tan ahi. Lungsetna le Pathen panpina jal in, tuni kikhopna pipen u, Reverend pa konin, thil ti asei sai thei pen. Chuti thangvahna, tuna banin, nasao tau hitin, Vasaila Baptist Fellowship, amaho phat hung kou kit tau. insung mite, houlimna phat in hin tin, insung mite ahung sei sei le, pute, Bilei Inpite, amaho phat hin pe pe ding chu hung sei le, houbung le abahkai ahi in tin, chule chu hung sei ding chule, tusung kin neipa, Goulal, ama theology langa hung seilhenna, Agape houbung mite phat ahi in tin, chun sei le, nungah Chingnu, akonna changsahna hin nei kit u tun, insung mite phat, mite phat, mite. Phat phat hi te ba. Tuni nikho a, i chapau, i chapau, i chapau, i chapau, i loipau, i naopau, i loipau, i loipau, i loipau, amani kichenna thei chunga, houlim thei dinga, Pathen in phat eipeh jeh in, Pathen ka thangvah. Hiche lai panpi u Pu Pastor, ama sanga jong, kipa thu kahin sei ahi. Tabang kin hung kigol a, ka lah chun, khosung mipite ho. Tuni tarik 19, tuni hin, natoh diu khoh tah tah, nan dalha. Chule, kei le kama hung kalsong ahi, houbung lamkai, khosung langa, chule, youth lang ahin, life lang ahin, ipi lang hijongle, kan nun na soh pen. Na chung uva sei jou lou kipana thu kan thum ahi. Insunga chan le, tucha, becha hen lang, chule, khosunga, nungah pu lang, nu le pa te ho. Hitabanga, kei le kama hung kalsong te ho, keiho ngailutna jal a, insung mi ngailutna jal a hung kalsong te jouse, nabonchauvin ka jal a salam kahin pe e. Tuhin kihon, kei phat chu, phat hi kihon sot pon pi, ka phat chenna dingin, insung mite hon, Pu Minister, ama hi, ani nga, tuhin ham le ka ban pi nung uve. Hiche kan ban chai chai u le, keima insung mite phat hi chenna dingin. Khat hung kitat khum, kin le bung a thil kibol ahi chun, chule i nei ngai ka ta chu chun, tu le la lo lo lai to ahile. Simple tah a Pathen mina kiphatsui na ding neina hi, ahung kibol gel sang in bon a an jep a an jep in. Ka gel sang hin, u le nao hin jong kihou uvin, pi le pu, pi nga tang lan jong, i ha dan, ka gel sang in a an jep. Ua, yo, chu chunga jong ka kipana kan phong in ahi. Kan phon lou nom chu adang hi pon. Ka nu nao, ahung hi jua lai a maicha hung pon nu, ka nu noi a, le nom kin doh. Ka nu lam kin. Le, chia kona ni pot to, khate hano to ta, pani kin chu, lungset a tum le hung doh to, ni kan ko, ba ni to lam. Chi, lam mi pi lam a tro. Ama hi va ni kin chu. Ngailutna nei te in, chongang a um, u te ho, ka pi, ka loi te ho, ka le, ka pa neo ho, lang mun le si chung, sei sei le hi lang. Hen ka khan tin. Ka nu chu ka nu ni a, ka nu chu. Chongang a mi khat se ka he sa he. Nan kai loi lu ho na na hung lu ka ti le. Thong ai khen na hung lu. Le, ka hu ka, ka nao nu le, ka pau nu. Ka ti ma kisei hi, ama jong, pa ten, aja ka chan hi. Gelkhohna nei ka hung soh kei nei, ka pui pui nei. Gelkhohna um lou a le ka ham, ka kitat lou a hung lu chu. Hiche lou, i ka sa ma ma jeng e. Hiche ka kipana chu, ding ka nung a le chomcha kan phon tin. Vana hi phat tamtah mai hi chun, ichan chun ngang ka ting mi, mi na sei ki, sei vang ki ngai lam u tin. Hosite, pute. Leng group thu thei ni a koi ka sei doh nom ahi. Thuhilpa bung 4 chang, bung 3 chang 4 na hin. Kap phat um in, nui phat jong um e, lunghem phat um in, lam phat jong um e, ati in. Job bung 2 chang 10 i patna chun, einin Pathen khutna kona thilpha jeng i kisan a, thilse kisan lou hela i um ding ham ati. Einin ati hi Job in ajinu asei ahi. Hijeh chun Thuhilpa jong kap phat um e, nui phat um e ti chu imu. Thilse jong hi Pakai a kona kisang phat ahi, tin eihil uvin. Hijeh chun achesa July lha sung chun John te insung ahin, kana le lunghemna, pudouna, ana dimset ahi. Ahinla Pathen in hiche chu aphalam in ahin hei kit in, tuni in hiche kaphat chu nuiphat in ahin kihei kit tauvin ahi. Chukit tengle lunghemna phat jong chu lungmonna phat in eikhelpi kit uvin. Hijeh chun thilse ana lhung pang chu tuni in thilpha in Pathen in eiheidoh peh uvin. Hijeh chun tuteni neh go, kit tah le nene, nangni jal in Pa Pathen thangvahna kahin pe ahi. Tuni in napute hin imacha pe ding, bol ding akinei pon, nakipe u hen, nakibolpeh u jongle Pathen apan lou le panna ve hite. Kakamchang uvin thungai tahtah tamtah naseipeh u jongle Pathen apan lou le chang chu guilhung kit lou ding. Ahinla Pathen apan le aguilhung na ding chu ipi ham iti le, tuni in ipute langin kasei nom chun, kichenna chungchang ahi. Thil apoimo pen tah chun, thil poimo chun, three elements in marriage. Akhatna chu ipi ham iti le, leaving ati le, dalha, separation from one family. Tuni in mi nin, na insung mi, na gam leiset, na phung na chang, nahin dalha in, neh go, nahin jon tan, hiche leaving kiti hi abandon hilou ahi. Insung mi hin dalha kiti abandon hilou ahin, nang chu tamsei dang katin. Chukit teng anina hin, cleaving ati kit. Hiche cleaving chu ipi ham tile, to cleave, to stick, to glue. Super glue hi veina. Super glue a thil ve la kibot doh jou lou ahi. Hijeh chun tunia nangni hi, vama thil kibe banga, deichat a kingailutna kipa hi suhmil lou ahi. Athum channa hi, one flesh. Kipumkhat. Pathen thu jal hi ding ahi che. Kipumkhat nahi lou tah in, kipumkhat ipi ham nabol ding chu, sharing everything. Not only body, not only material possession, thinking, fear, success and failure kiti ho hi. Hiche ho hi share bol khom chi ding ahi tina ahi. Pathen thu jal a insung ahi. Pumkhat hina pa chu hiche chu ahi. Pasal in alungkhamna ama numei koma asei nom lou. One flesh ahi. Alolhinna um jongle asei ding, alosangna um jongle kiseipi to ding, kihetpi to ding, ti ho chu, hiche ho chu. Pathen thu a ichon teng le, pute phattheibohna sang ahi sang ahi. Aban kit in, tuna nakichenna hon pa hi, purpose of marriage hi nasuh ham. Purpose of marriage point number 1, companionship. Loi le gol khat cha banga nahin khom ding ahi, naputen kadei chu. Numei le pasal chu equal creation ahi, ahinla responsibility chu achom chom ahi. Pasal in a responsibility nakihetna, numei nakihetna, loi cha banga nakhom. Pute hina chun, nasun napa, vana a si jat, leiya nel jat kiti le, nagenthei behseh ding nati. Hah behseh ding, so neh vah ding chu. Pathen, Abraham Pathen, Jacob Pathen, Isaac Pathen in, cha le nao, nangni ngaichat kham beh nahin pe lhon hen ti hi tunia, napu keima in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen in a kahin thilpeh lhon u ahi. Tuhin kaloinu in thilpeh neocha khat hin chonlhang hung pe tante, chujou teng le kachapau ho man lung man la. Chang khat chang ni kasei nom e tin ama pha, koi kate. Masan, hitabang phat hoi phat pha, eiti uva Pathen thangvahna kahin pe masapen ahi. Meitei gal jeh in delay lang Sakang area hi front line ti jongle Pathen venbitna ichang uvin tuni, chapau, tupau, Neidonglal Lamthenga, jineina tin, le ami nian kitap doh jongle, aphat le amun tah, amun pui hung tah jin, Pathen loupina tun tangdoh masapen ahi. Chutah le tunia kin thempu, Jadialong kin thempu, jana heupi in, chutah le chulanga tou, Haothasa ho ahin, insung mite ho, mo, chutah le monu, injui lang, insung mite ho ahin, insung mite, chutah le Sala thanga kona, tuni, Neidonglal kin a, ngailutna neitah a, hung lha jouse, nabonchakei uvin kangailut nau, chutah le, janau, chibai kahin bol in ahi. Injo a, kapa houlim chu, manse jeng thei ahin, jongle program a chu ivet nai le, ani langa chun haosa le abatai, kiti in. Chutam hin chephat nom chun kahin bol pei pei ding ahi. Tuni hin tupa Neidonglal, pahcha mama jingin, insung gentheina hahsatna tampi um jongle, Pathen khohsahna jal a, Pathen cha kahi ti khohsahna jal a, Pathen kichenna kin theng, insunga sum le pai hahsatna tampi um jongle, hitabang kin ho, loupina, kichenna kin theng hi aloupina, nahin musoh jal in nangma chunga pachatna kahin pe ahi. Tuni hin injo a, insung langa kona houlimna, insung mi pan, anei na jong chun sei tah in. Alang langa hi minu teni um le, tunia kin chan gei pat na kipa chamkinna um ding ahin, jongle ima jouse hi Pathen program mi tan tin, kani kahi jongle, ama hin, lhagao vin le, tuni nikho hi, kipa mama ti jong chu kagingchan ahi. Neidonglal hi, inbu in, houbung a konin seiphatna jong hin simdoh tan, ama hi aneo a pat na seingai tah ahin, akiseina a dalha lou. Chapang seingai tah, neh le chah lama jong kitup tah a hing mi ahin. Chapang ho, hung khanglen ho dinga jong vetton thei tah ahi, ti jong chu kaphondoh nom ahi. Chutah le tuni nikho hi, mi tampin amu nom in jongle, mi jousen akimu thei pon. Pathen dinga, Pathen khohsah jinga, hinkho mang ho bouvin, hitabang phat hi, hitabang kin loupi hi amu thei ahi, ti jong hi, phondoh nom in ahi. Khosung chapang cha jongle, khosung haosa kahin toh a pat hin, Pathen phattheibohna jal in, masanga chun, hitabang kin le dong hi khosunga hin um behseh pon. Tulang lang hin ahung um lhon lhon in, chutah le, mabana Covid langa thinglhang khu um lhon lhon kit in, so jouse hi. Ichan gei khat na, ahung khanglen, akhangdong te lah a jong kikhelna, Pathen khohsahna, Pathen jana hi ahung um in, ti chu kaphondoh nom e. Tuni in thu tampi sei talouvin, Upa Lanthenga ajineina chunga kipana jal in, thilpeh neocha kanei nom in, kanu in choi in tin, bel pheng khat hi, ute hina kapeh nom in, chutah le, haosa hina in, jahpon, saipi lupkhat kahin seipeh in ahi. Tua pat na hi, jicha ni han ding ahitan, nangni kikah a, Pathen jal a kihetthem tona, chutah le, teh le mo kikah a kihetthem tona ahung um a, chutah le, Pathen a kona, Christian insung nom, chutah le, cha le nao, nanei theina dingin, natupa kei jong chang Pathen henga kataona le kathumna, kathei kapohna ahi e, chan chu keima phat kati. Abanin, Houbung le abakai. Nia, gollhang le gollal le, nunga nei va kichenna kin thenga hung kalson jouse, houbung muna thilsoh hijin, houbung thalhengin naboncha chunga kipa thu kahin phongin, kahin lenguvin, bibe hin thi le man katoh nau hen lang, kipa golnop kabol in hijongle, hung jing jenga, ahechen chet jong um tauvin atin, abang bang dinga tuni, bilei a kin kimanna hung masapen loi jong na um maithei u hijin, veleu chun neiset nau jong tamtah um intin, ahilou ahijongle, neipachat nau jong vang chu um be lou maithei jongle, lunggel lou toh abah lou ahijongle, alhahsam nau hitin, lamai hitin. Pathen jalin khonom tah kacheng uvin, khosung khonom tah ahin, khomun nom tah ahin, ahivangin, acheng ho hi kahaosat lou ding, dan thenga, jinei na kit ahin bol teng uleh, houbung hi kipah mong mong ahi. Agu ajam a, ahilou ahijongle, houbung hetphah louva, ama chu jinei tai. Ama chu jan ahin ji anei, nungah hin kipui e, ti ho toh kijah teng le, ilungchang umlouna um jin, akikipapi mong mong pon ahi. Hijeh a chu houbung in, dan theng louva, houbung het louva, agu a kisam a jinei ho khu, kipapina chini siang khat cha louva, kichon a kiche kha pon ahi. Chu mala a, hiam ta, maicham sem le gun louva, houbung property an deichat vang jongle kiphal lou ahi. Amavang, houbung dan thenga, jinei a, hinkho hin mong sese chu, houbung in sakhao kisoh a, treasure box a kisoh a, kilona dungjuia chu dangka sang som som kipe ji. Kichen gei a kachom hitam. Hiche chu, nungah gon hon jong natup jing ding u ahi e ti hi mabana i kitilkhouna u. Houbung level a sei dingin vang tuni kipa nikho hi, kipah mong mong uve. Mo thah khat kamu uvin, houbung a dingin nute member kivena ahin, chule achenna Mongkot Christa houbung a jong simthei umtah nungah ahi ti chu akihe. Ahin seiuvin, achuti tah hile, kholanga ama ahin vah kham uva, aga neh thei a ahin vah kham u chu tunia hi, bilei houbung in aga kile ding ahitai. Hijeh chun, Mongkot houbung a kona, insung mite lang ho chunga kipa thu kaphong uvin, bilei houbung kahampha uve, kavangpha uve. Tua pat a hi, nute kiloikhomna a jong ama hin pan alah ding, platform ipi ding u, nasa thei ham, thusei thei ham, ipi ham khat vaibol thei ham le, vaibol thei. Ama talent dungjuia chu, bilei houbung in ineh diu ahi. Hijeh a chu, mi hampha hi ve ti phondoh nau, kei houbung in, pe dinga i kilona po hin peng katin, abahkai kiti chun, houbung sunga bahkai ho, phat chu aban ba chan an kila diuvin kahin ti u le. Hung in doh no. Pha le chan hoi, hinkho pha le pha pha eipeu, i Pau Pathen thangvahna kahin pe masa in. Pathen jalin tunin, gollhang le agou hi Pathen in ahin mangcha tou pen, ahinkho ahin veng pen, Pathen lungsetna jalin, houdan thenga jineina nikho ho ahin neina chunga hin, bilei nute ho jouse jong kakipah soh kei jin, kakipah nau sangin, kakipah uve tia kichai thei hilou jeh chun, kipana jalin, nute jouse dan thenga jinei ho, belsa khap som pe dinga kana kilou chu, tunin kakipah nau vetsahna, keihon jong accountant nu toh belsa hin kihon kating chu chu, keihon phat chai lou hin tai te. Tukum party lamkai kahung pan ahin. Hitabang program hi ijou ho suppose man sei ta. Um behseh lou, masang sang nam behseh lou, tah man kit ni. Kei party lamkai kahung pan le, party lamkai mi hung kipe, hung kipe jeng. Kavangphatna he le, kavangsetna man ta he. Kavangphatna vang kakila he. Tukum hi akipan til til tabang kahi, party ho hi. Hijeh chun kei hon hoi apha jong atam jong kabol doh jong pouvin. Bel bel sa hi le. Reverend hi amin tah kadoh le, nathu ham. Amin tah kahet lou jeh chun, tupa anei phat le amin chu John Hon, ti sa e. Hon. Tui tui Hon mong hilou le na. Hon hi sa le. Hiche chu, tui apan bel chu hi sa na. Tuni, nute hon khap ho man so hen, hu ve la mang hen, pate hon khap som la khap cha. Nute ho kal chunga, su le te te nga khan don do. Kipa thilpeh a, ipi nau, houbung le Pakai a phat soh hin tin tun, aban a cha kimu ten. Agape, houbung phat nan hin tin chu sei sei le, keima hung ding toh talouvin, nung a simnu, ama Pathen vahchoi la khat ni sa ti lo hen, tun Agape ho phat nan hin. Lim jong kitha piang in katin, chutah le, student hon jong phat in nei uvin tin. Pastor Pu Choilang Amata, Agape Baptist Church Leimakhong, thakhat a katou khom man ahi, ama jong, personal need sang kana support hin tin, ama vang chun, houbung vang reception ana abol tauve ti jong chu, neh go ahin, insung mite ho, kaga hepi uva, kan sei hin tin, tuin student ho phat, kan san tabang phat pha eipeh uva Pathen thangvahna kahin pe in. Keiho hi class student nisa half gate kahin choi uve ti chu kahin hetsah e, kakipah e. Aban, adang pa lou le, nungah singnu Touthang, ama phat, ama pe kit ute, pastor ta sei. Hoi ham lungset ti chu, hoi ham ngailu puling, mihem a kingaina in, khennan vai a hom e, lungset ngailu ti chu, Jesu Christa ahi, ahinna aphal in, khantouna gam ase. Lungset sangpen, ngailu sangpen kha sunga, apochen e, leng Jesun gimtho in. Van gol vana ra ding ei bouve, Pakai in, boupi dang sangin athupi Pakai hi. Sum le pai houna in, golpha tampi ase, hinlah chomlou kah in, khennan vai ahom jin. Van gol vana ra ding ei bouve, Pakai in, boupi dang sangin athupi Pakai hi. Lungset sangpen, ngailu sangpen kha sunga, apochen e, leng Jesun gimtho in. Van gol vana ra ding ei bouve, Pakai in, boupi dang sangin athupi Pakai hi. Ama singnu a konin vahchoi la ngaitah eisah doh pin, Pathen thangvahna lang tun, aban hin Gambih sunga lamkai ho, vahkai ho, ipi kin ute. Ibola vela ding a TV nate, CBC a Gambih number 3 lamkai kahin, hijeh chun vela hiche phatna chung ding kahi. CBC a Gambih number 3 hin houbung 15 kiloikhomna ahin, chung langa Sabung, chule noi langa dinga Vakonphai langa Chate houbung 15 kiloikhom ahin. Kipa ni, golvah ni, tabang ho ahi. Second Saturday seh le taokhomna kinei teng le, khut chai naote uvin, dan thenga ji neina diu tia taona kimanna lah a kon, tuni hi taona guilhunna khat ahi tin kilai ahi. Gambih in ana kibol ji chu hin bol ing katin, kipa thilpeh a neocha cha envelope ana kibol ji ahin, atam hon thu chom ahin. Gamsunga kiloikhomna khat hina chu, khomcha kibili jongle program a hi Gambih le Avakai tia min chom ji ahi. Hiche banga chu tuni hi Gambih in jong, tuni chenna kin theng in bol gollhang le gollal ahin, a neipi ahin. Achung lama kipa thu Gambih in jong akisei e ti hi, hiche le melchihna a chu hiche gift hi pe ahin. Hiche kahin pehdoh le, aban aban in youth te hin maintain phat hin la uvin lang. Nabonchauvin Pakai Jesu Christa min in lemna chibai. Pate a kol ahi. Ajeh chu pate a thah beh khat ikilamdoh hi, igamsung u le insunga dinga vangphat le hamphatna khat ahin. Hijeh a chu pate hi tunin kiphun beh uve ti hi kipana jal a kiging lou pumpum a hung ding kahi e. Pastor pu in ahin sei hoi behseh tah jeh chun dindoh lou ding chu hithei talou ahin. Keima private mong mong a hung kahin, hijongle program hung kivet le Gambih le Avakai ho ahung kiti ahi. Agambih a dinga department lah dinga alen pen dinga kikingaito a, tuna kiging lou a hung hi, kum boi in kaboi lha jengin. Agambih main department nung chun kihouna kinei nai. Jongle hiche kihouna jong chu ana kigel pha talou, kihou pha talou ahin. Tunia kin nei ding pa, insung mipa in, keima hina chu, aum teitei lhon de ana ti le hiche bou chu, kana kidanglam sip jeng ahi. Ket thena kahin pe ding ahin. Hiche nahin tohtoh ding hi, pa dihchet ahina dingin Pathen in phatthei boh hen lang. Ahithei le insung miten, paten hung kitoh sum hi maicham semna nana nei un lang, amani a dinga hamphatna jouse, phattheina jouse, api apu na deisahpeh na ho, anu apa na deisahpeh na ho, Gambih in kideisahpeh na ho, aloi apai in adeisahpeh na ho, hung guilhunna ding maicham min ana pang teitei hen ti hi kahin pe ding sum hi Pathen phattheibohna thum puma amani koma kahin pedoh ding ahin, tunia dingin Pathen in phattheiboh peh tahen. Kakipah in, Pathen in damna eipen, tuni kichenna kin theng teu a kathei a kaum in, amasapen in Pathen kahin thangvah in, thilpeh, cash a hin, chu themkhat kahin bol uvin. Memento jong chu, treasurer nun hin sim intin, envelope jong chu hin choi than tin, ahin sim chai chai, aman hin tidoh pai pai pang te. Youth Department CBCA number 3. Memento, Gollhang le Gollal Khongsai. Chungmang Pathen vangbohna channa, Lalmo Hingneiva Khongsai toh, Houdan thenga kichenna kin thengna hin neina chunga, Gambih Youth in jong kahin kipapi uvin ahi. Kakipanau le kangailutnau vetsahna in, hiche ngailut thilpeh hi kahin peuve. Pathen in Christian insung hung semdoh thei din, nahin phungvuh lhon hen lang, nahin mapui jing lhon tahen. Chairman Jamsingkap Khongsai, Secretary Kainalal Bumthang. Pathen nunga thei them, vannei them, ama konin Pathen vahchoina khat ngai kit utin. Sum kisai sai le, khosunga, gollal dinga aloi ho. Mu dong pu lo ti ding dan hi. Amo pha na ni tin. Mu na ho ni lo lang le ka ti na ma ho ni pha ka sa na ati le. Kipi da kin le ke kan kan de um kit lo. Department, nunga Thethem. Ama hi, ahung in hi lahpi thei, nang huhpi thei, huhpi thei kati. Loi te ho jong doh uvin lang. Khosunga hin loi leng kiti hi, keiho stage pa hi katam pouvin, noi leng a nom in. Nego dinga jong apu te dol, apa te dol, anao te dol, aneupi momo khat ham khat ni ham khat chu i um ahi. Hiche katam pouvin, hiche ding hi ka figure lou le ka size lou hi, achavei kit hi. Ama la hi. Miss Kim la. Miss Kim hung doh tho. Ana si le, aum nalai cheng cheng pi a chu. Keiho sese hin, loipa Nego, hitabang kin loupi, kichenna kin loupi hin lutna hin. Themkhat pen pang ute tile, neilou, tilou ngen chu kihi jeh chun. Vetlom tah in iti heta hi, eiho traditional dress khat hi kahin ngaito ahin. Size a kana la chai sa uve tai. Ama size hi aha thim in. Akivet vet vangin ama size ding te chapak lam ho a kati dia. Ahung kitoh ka mi chu kahin la uve. Kiti ahi tai. Kati la. Ti jong chu ngai tapon tin. Hiche hi go la ne go ve. Loi chengin tuni nikho. Jinei na kina kakipah nau ahi, hiche pi kahin bol u ahi, nei jong kipah tah in sanpeh diuvin kahin tem e. Nang bol nung diu. Koi a thei dia. Camera nem le lim khat beh kikap u veng e. Mopa pha, ana pe u te mopa pha bang sei sei le. Koi tabang houlim nom khat, monu jui ho banga hi henlang, ahilou le, sopi u le nao koi tabang hijongle, houlim nom ma le. Hiche phat chun hin, ken chu hung sei sei le. Nenei u nu, amit vang kahe, Nenei u nu a konin Pathen vahchoi la khat ana ngai u hite. Amasan hitabang phat hoi phat phai peh a Pathen thangvahna kahin pe ahi. Chuteng jongle amuna houbung lamkai ahin, haosa upa, chuteng le Alexa na kona kalsong houbung lamkai ahin, houbung mite ho, loi le gol ho, nabonchauvin nachung cheh uva kipana kahin phong ahi. Tuni hin Somai Kim Hanlam le ka chapa hi. Ka tha chol jin. Ei thakhel ding um ta le, tia ana sei jing u hi. Um a lang ei le hin. Ka lungthim na mu min tin. Kipana jong ei thim jou in tin. Somai Kim nu. Kan jong jong pu te ho, pu lamkai te ho, sei la, chi sa chu chi sa ka, i tin jong jing poi. Jang hen jong, ka lut ding ko ni, ka nu lim ka ve, ka mitlhi nei don jing, jing le, kin kin ei te ding a, ama um lou, ama lam pen um lou, chu ka gel le, ama ka sa mal jing. Ka kitim jou jing poi. Pasal kei vangin, ka nu hi ka ngai mama jing. Ve le Pathen in kilah chu ahitai. Chan chu ka nu umlou jeh a thom hao dan kan che na chomcha ahi te. Ka kipah e. Pathen apha in, neilou pum puma thi ding bou hijongle, loi le gol, pi le pu, sopi le nao a konin, kithopina hi kana mu jingin. Ken chu, chan nei thei seh seh ding bou ham kiti jongle, sum malut thotho in. Hoiya kalah ding ham kati jin. Ahivangin, kalekha sim lai a Pathen in ahaosatna eipui bang ahin. Tuchung hin jong kidang tah in Pathen haosatna eipui. Kavei vei le, kapa chu amu neo nei poi, kavei vei le kapa in, hiche kache kache, cho ding, cho ding, hiche ti ahin ti jeng ding ahile hin. Account a ijat um ham ti ahet lou. Ahivang ahin sei jeng ding ahile hin. Okay, let it be, ti jeng. Pathen lampi go nante kati jeng. Hiti hin ngaichat mo jong hi aphat phat in Pathen in eipe jeng in. Kin le kin kigong te ho jong hi, chalha thei in, chalha thei ta ding um tai. Thilpeh a hi in, sum le pai ja hi in, taona hi in, eihin dalha in, tohson ho jouse. Hile mun a um lou jong tampi um in, um ho jouse chunga jong hi kipana thempu in, Pathen in phatthei eiboh cheh u hen lang. Pathen in phasah le hin, jing le thai a pat na hi, upat hi itobang ham ti ki experience pan ding ahitai. Tehse hoi, voi chun kholou in, voi nang hepoi ti ma banga chu, anang het masanga chu, sei thei thei chu kisei nom jeh hi, ahivang a tua hi, anang hung kihe pan ding ahitai, jing le thai a pat na hi. Pathen in eipui uvin tin, houbung mite ho. Na phat man tamtah toh, toh le thaboi la hijongle nahin dalha uva. Hilai mun a na phat man tamtah, na chapau, na tupau, na naopau, na golpau, kei a dinga. Kei le, kei nei pi kei ti ding ta. Kei ti kei na dinga hung kalson uvin mantam kasah in, Pathen in phatthei naboh jing uvin tin. Ka phat chei kon lama hin, mi jouse hi kipa thilpeh kapeh nom in. La sem nom, la sem vang kan, nei jouse la sana chu. Khankho, theinan kanei jin ta jong lou, ati bang in. Hithei hen lang sa khao ke, dimset hen lang. Chakhat khat cha pe hon na chopi su ke wala kalung nan. Aneo pen alai na, ngeilut cha kasei jeh khat chu. Kalung a lungchim pon din. Chuteng ahile, tuni a Minister pu jong hi tampi kapeh nom uvin ahivangin, insung mite ahin pun chu, hiche chu hitan tin. Lasa ho jong kapeh nom mama e, mo na sa uvin, Pathen boh uvin tin. Ong ei na pi jong jing uvin tin. Pathen vahchoi lama, mi suhhalna lama hin Pathen in namangcha jong jing u hen lang. Thilpeh vang kacha kahin gong jou pon. Pathen phattheina hin thumpi uvin. Ka khangthah na in khanglai te vang hin thilpeh khat kahin gong in. Lungset tah in chileng sal pe uvin lang. Keima phat hichea chu kichai pe pe ding te. A chairman pu, lungset tah. Keima phat chan tan te te. Kinga nga le kichang lou te. Lou a chu tin doh te kati le. Agang pau a, apu pau. In din doh sai, ani bou din doh sai. Koi. Tuni, naote ni. Kamu ni, amasapen. Nao jong hi, na, Google jong hi, ulanga, Kangpokpi langa um na, na. Eiva chu, phat chu, Kangpokpi koma kaga sei le. Jou le phat koma, na din kei e, ti phat na chu, hung din doh e. Kei, nani in, kimelmuna masapen jong ahin, vangpha kakisah uvin, kipa ni jong ahin na. Thilpeh neocha khat kipana, thil khat. Kahin gong hon e. Keini kaum khom ti lai jong chu, hiche, tua kahin choi hon thil hi, kakichoh masat pen a chu, chabu bu kakihon hon le, tui vang hi nga le. Na bu hon hon dia kahin choh pi hon. Ani jong in, ani jong in hung doh lang. Thil chun choi lang, thil le. Keiho le keiho in sum phat hung kipe ding kati. Ka u teni jong hung in. Neolal pa dinga aloi ngai ta a best friend. Ama ni jong. Thilpeh chu anei nom hon in tin chu hin ko beng beng un kati. Hung to, hung to, hung to. a best friend, kei ka chunga pa loi mu ka u ahi. Tua chu, kei jong in dindoh sah dam kati le, ka hoimo behseh a chu ei dindoh sah nom lou kati. Ka hoimo vang a, ani nu in ei lunga ei lungset ei sah pen ta. Kipa me. Kei hi Saikul Area Theological Student Union thalheng a kahung ding ahin. Tuni hi keiho kin ahi jeh a, phat mun hung kipe hih jongle veng, laipoi hile kitina ahi. Phat mun hung kipe ho jouse chu keiho kin ahi, phat na min u kahin chonsah u hin, tua hi achaina lang hi, phat ong hi keihon kahin lau hin, tuni golpa Goulal hin, Nenei hin, Pathen in aphattheina hon, avangbohna hon, hiche kin loupi tah, nikho le phat pha eimusah uva, Pathen hijin, Pathen thangvahna kapeuvin. Saikul Area Theological Student Union hi mi, eiho Saikul lhang sunga Bible sim, tua simna lai hen lang, chuteng le tohmun, nija mun mun a Pathen ngahchan a tong mi 130, 40 kikah kiloikhom kahiuvin. Tunia golpa Goulal jong hi member khat hin, tuni hin lamkai alen lam ho tile President pa hin, chuteng le Secretary hin, Vice President adang dang ho hi ahung thei pon, lamkai lah a alhum pen, aneo pen keima hin nganseu hin, tuni in kipa umin hung dindoh ding jong chu kakiphalam in, adeh a gambih sunga khanglaite Chairman pa hung dindoh le thu neo khat ahin sei le, injo a pu lang ho hung dindoh le, kasangkhol tabang ahin kia kit uva ahile, hung dindoh ding chu kei jong kakiphalam lheh jeng tai. Kei jong houbung sunga kelngoi ching khat kahi vang ahin, tuchan geiya hi ji neilou jeh a pressure kaneh jeng ahitai. Tunia golpa Goulal hi Solchah Paul in Rome mite koma alekhathotna gal jou sanga gal jou ti chu. Tunia hi gal jou khat ahitan, hijeh in kahin kipapi mama jeng uvin. Saikul area Bible sim ho kakiloikhom nau hin, keihon hou le bih khen louvin, phat tin nitin a hin toh ding ti chu Pathen natoh ding hi kakihol tho hin. Simdoh le ngailut thilpeh. Negoulal Khongsai le Neivah Khongsai, Pathen vangbohna loupi nachan lhon a, tuni khoa Pathen le mipite angsunga houdan thenga kikhutsuina kin loupi nachan lhon a chunga, Satsu insung miten jong lunggil tah in kahin kipapi uve. Hijeh chun ngailut vetsahna in hiche mangmo thilpeh hi kahin peuve. Chungmangpan cha le nao, nei le gou, damtheina in nasah lhon tahen. Ahinpeh Saikul Area Theological Student Union, Village Baptist Church, 29 October 2025. Masapen in tuni nikho tabang phat pha phat reh tah eimusah a Pathen kahin thangvah uvin, keiho hi ahile tuni nikho a kin neipa mi atamjo in Goulal, Goulal atiuvin keiho hi, keiho dinga hi ama hi Negou tia ho kahet u hi, tunia hi Negou kahin ti ding ahi. Keiho hi Modern English Higher Secondary School a batchmate ho kahiuvin. Keiho hi mun chom chom a kaum gam tauvin ji le cha nei ahilouleh tohna mun nei jong tampi um tan, hijongle WhatsApp group kanei uvin chea hi kingailu tah a kihoumat jing kahi jeh uvin tuni nikho a kaloipa uvin keiho jong chulai mun a tabang kin theng loupi tah te ho amanna chunga dingdoh thei dinga eikoi jeh uvin ama jal in Pathen kathangvah uvin, kabonchauvin kahung jou pouvin hijongle kabonchauvin kangailu soh kei uve ti chu kahin phongdoh kit ahin, keiho in kangailut nau kavetsah nauva thilpeh kahin peh diu ahin, hiche hi kahin peh chai uleh, lim kahung kilah diu chu keiho phat hung hitai. Chukit le achaina khat kaga sei nom chu ahile, loipa hi keiho hin mitching kasa lheh uvin, tuni nikho a dinga an puilut keiho dinga kaloinu jong ahoi lheh jengin, tuni nikho chu atou sot chan honin kaloipa u jong hi avah cheh, avah cheh jengin ahile. Khonung jongle, khosung, vengsung, gamsunga dinga vah phatah, vetjui thei tah hung hi hon ti hi keihon jong kineppi uve ti chu kahin phongdoh kit ahi. Kipa thilpeh kahin pe diu in seikhom inge. Ngailut thilpeh, Mr. Nekgolal Khongsai, Pathen phattheina chan lhonna, houdan thenga kichenna kin theng tongdoh thei ja na um lhon kipapi vetsahnan, naloi nagol chengin hiche thilpeh hi kahin peuve. Pathen lungdei minu mipa chule insung nom hin semdoh ding Pathen in malam hinkhoa phatthei naboh jing lhon tahen, nahin kipapi uva. Modern English Higher Secondary School batchmate, dated below 29 October 2025. Kakipah uve. Tuni houlim ho chu, understand ta thei le jing le. Aban am ta lou a le, langa, sopinu. Nene unu, an ka he he na, mai ta kan ko jing he. Amai thei ma soi la kai sa tin tin. Pha le sei le lam hung hi ta. Aman vahchoi la sahpi jou jou teng le, insung bepa phat ana hin tin. Insung bepa phat hung kisei le, kilhadohna, vahchoi la. Eden hon na, ti hi, lamkai hon hon doh le na hon la. Phat khum khat na taona, Reverend Jangthum Touthang, Local Pastor, ana hin tin. Sadohna toh, phat lha, kilhadohna toh, ahin kop lha ding ahitai Pastor pa in. Hiche kin, phat isei isan kei uva, ikimanchah diu kahin phongdoh ahitan tin tun, isopinu uva ko ding Pathen vahchoi ta ahin ngai ute. Kipapina le, chuteng le, ngailutna jal in keiho jong, tamtah ka um jou pouvin hijongle, kanu toh, ka u teni toh keiho jong kahin kipana jal in ken jong, Pathen vahchoina kahin sang e. La chule, tuchan eipui, kabel Pakai nang bou nahi ti la hin sang e. Kamu tah, Pathen vahchoi la khat nei sah doh ding. Pathen in, abana jong nei mapui jing tahen. Tun, insung bepa ana hin tin, insung bepa phat ana sei sei le. Pastor le asei dingin, abonchan le lamkai ho, lamkai ding lang, pastor la sa le, ho khomna. Phat kum khat a umna pastor pa hi, hi tuni sung le pa pha, pi te mo te. Chol lang chol diu ahitai, jongle, info ha ha mo tin. Function khat a mai le, bepa phat ni kinga lou chu na. Hitobang phat pha masa, masapen in, Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Jouva insung mite, ken kipa thu ahin seina chu alhing poi, khavah ni, tina ahipoi, jongle, bepa hina hi, phat chaina hi, angai a banga hi um ahitai. Hijeh chun, tuni in, themkhat kaga sei nom chu ahile. Tulai tah a hi, chang deng poh lai ahilouleh, chang at poh lai, boi lai tah dinmun ahi. Alang, alang ahi. Hijongle, mipite hon, hilanga keiho insung miten kin kanei pau hi, thupi mama in nei lahpeh uvin, nei sanpeh uvin tile sei kit u tin. Tuna jong khosung mite hon phatah tah in observe nei bolpeh uvin, jet le mit a king le pang a hung sopi u le nao hon jong, akiminphah ho cheng cheng jong khat le ni ahung lou um jongle atamjo hin ahung soh kei uvin. Chujongle, tuna hi, hitobang, keihon program hi, insung mite in, nei ding ahi tin kigong jongle, mipite ho ahung lou a, ahilouleh, minister pa ahung lou a, pandal pan phat alah lou a, ahilouleh, kala u le nao ahung lou a ahile, program chu lolhing thei lou. Ahinla tunia, adeh sena, kipa thu kasei nom chu ahile, minister pa jong aphatcha hung lhung a, hilai mun a kinpite ho hung tohlhah thei, hung tohlhah thei jeh in ama jal in Pathen thangvah ahi. Amasapen a kasei nom ahin, chujongle, phat le nikho ho hi, aban ban in hiti hin ahung kitol in, ahung kichal in, hiche Neibou kin chungchang a ding hin, tu le be ho jong hi, be ho hi themkhat asei le, mi thum in role kalah u ahi. Hiche jong hin kalah le, kihoutoh theilou kalah le, kipah tah a kilhah tah nom, hitia hi, phat ho hi, hitin aban ban in hung kichal in. Ahin, Pathen in itaona ho sangin, tunia hiche lai mun ihin ho hi, eiho thaneina jal, thahatna jal ahipoi, Pathen thahatna jal ahi jeh in avel vel in Pathen thangvah uvin ahi. Chubanin, themkhat kipa thu kasei nom ahile, hiche Neibou chungchang a hin, gari hihen lang, chule tha le jung hihen lang, toh le tham hihen lang, ipi hijongle, kaminphah jouse hi adan a koimacha ahipoi. Mi vangpha ahi kati ahi ama. Chujongle, ani channa chun, haosa jong kaminphah uvin, kholang moute in lang gei gei chun ihung jui uvin, chule houbung lamkai ho jong ihung jui uvin, gari chan gei gei kou ro pi uvin. Chujongle kala u le nao in jong gari hihen lang, sum le pai tha le jung hijongle eikou ro pi uvin. Amaho jouse chunga hin, avel vel in kipa thu kahin phong kit in ahi. Chujongle, kala hi kipa thu sei ding hi atam lheh in, achang chele in hin pha lou hijongle, asei tia hi min gelpi diu ahi. Ani channa chun, phat ni channa themkhat kaga minphah nom chu, ijouvin nahoulim ho, insung mite ho in ahin minphah, ahin gel doh tapon hijongle, tunia hitobang kin kiman nauva hi, ihin nungjui uva, Joli inkote ho, lungset tah in, naumna mun cheh uva hung dingdoh leu chun kipa um inte. Kipa mi tu tau. Na chung siva, kipa thu avel vel in. Tulai hi, chi le va le jong hi abu jin, ahi chu thu le la jong ja su kei diu ahin. Dan hi lung le ang chu, lip din tunga frisking um ne thi fin. Achaina kasei nom chu ahile, kan sei chat thi. Insung mite a konin, chadon khomna akibungin, neh le chah, an le tui ho vang chu neilou hahsat jin akibung jou tapon, hijongle, hilanga ijou le kikhen khen u le, huin kikhen khen le hin, hilanga cha le neh thei ho hi, hiche va hi, ache lou le hin, ikisan diu ahi ti hi, che chun kihesah u hen tin, chule, ani channa chun, ahung gamko jit le vei a, u le nao, jing le tang ahung ho jouse. Huin kikhen khen u chi kin pa program, akichai chai le. Kin neipa, kin neite, kin lam thu jong soh kei ute ti hi. Temna le taona kahin nei ahi, agam kon ho, thing le tang a hung ho, hichu bepa kona hetsahna kahin nei in tin, kasei uva tanam in, hiva pute ho, pute langa ti tao tin, Joli insung mite, chule, mite langa hi, u le nao langa hi, ahung ahi, a upa tah. Hilai a tou hi, aning a tou ho, ama upa tah tah ahi. Ahi, amaho jong. Aboi le abin, kasei bang chun, sang ho lai, boi lai tah ahi jeh hin, ahung doh ding hi, boi mama ahi, akinungle na pa jong boi ahi. Hijeh a hi, tuna hung cheng cheng hi ngailutna jal a hung ahi. Avel vel in kipa thu isei uvin, hijeh hin, tunia phat hi, tamtah hi ken jong kasei nom jong kasei chat in kipa thu sei nom, kasei nom ngen ahi. Mipi ho nei khohsahna ho, nei ngailutna ho, nei upna ho, tunia, hitabanga, phat ho, mantam tah ho nahin dalhah uva, hitabanga nei mipi ho hi, nachung cheh uva, kipa thu seijou lou kahin kong e, hichan chu keima phat tan te kakipah e. Mipite ho, lungdon ana ding u tin, Pathen vahchoi la ana sa u. Taona, local pastor. Pathen adang le ipi. Nana komin pin tili. Tun jong hiteni komin. Phattheina chamkim in pe. Akichen tai hiteni. Pakai nangma nahi jal in kakipah uvin namin kathangvah uve. Te hi nanga phattheina hin soh jo dingin katao uvin ahi. Kaikhop tao khen nung teng jong le insung mite a kona chatui don ding neh ding asem uvin, kadang loupi uva, kadampi uva, katahsa uva kachopi theina dingin, adon ding, ane ding jouse a dinga nangman naphattheina eichan diuva katao uvin ahi. U le nao ho jouse jong, ama ama imun cheh lhun tokah se nangman mapui peh jing dingin, Pakai Pathen in honpi jing dingin, ama ama imun cheh lhun kah se uva, dam le dina pui lhun ding katao uvin ahi. Hichan chun eingailu pau Pakai chu thangvah in um hen lang, kaikhop tao khen nung teng jong le, Pa Pathen mi ngailutna, Pakai Jesu Christa mi hepina le, Lhagao Theng kaihoi mi thopina le honpina chun, tu le atonsot geiya houbung mithengte eiumpi jing tauhen. Amen.